Ang tini yo nrao joto ni thing yo ang short video keha ma snam ha. Tini yo ang bo ma snammo ni bthaima le, aini Facebook account problem. Jebo chayama gotheyama ongmo ni baoh ye se ang tini yo nrao joto no siri snamma baoh ye ma phai ou. Hing khe, skang wo aini mung khe Jes Molsoi. Hing khe aini Facebook account mung pho no Jes Molsoi khe tong ou. Hing khe, ma mi hing khe abo aini account tini bai miya khe nching yo saltham hortham kai ye tong ha, khusa lamai yama, password pho change, phone number pho change, aini Facebook account no Gmail add khemo ma pho change. Abo dei khe juda sroh ong ye thanng, ang hahmai ya ong ye thanng ha. Arphuh no ang tong sto, ma khe phi nai bo no, are hing ye ang saoh nang ya khe ye phruh khe tong ou, himba miya sarui ni nching yo tini phaing ni jora wo khe aini pal rao bangma screenshot la hoih ha, aini Facebook wo post khe yagmo ma. Hing khe abo le video hamya ma naithoya ma jat se ha jepho. Abo dei khe ano screenshot la hoih yag khe, ang pho bini account bai khe hah ye nai nai mi aini Facebook account no search khe ye. Arphuh khe ang nijer pho no nuh ha. Hing khe abo thaoh ya rao bangma comment wo pho no nuh ha, je siya rao le hingthai no, brekhe bodei khe tongnai mchang ya, are hing ye pho no aro comment khe ha. Hing khe je aini pal klaha pal sinai rao khebu aboro wo hate khe yag mi hing no brao sa ha. Hing khe ang nije le hate khe yag mi hing pho no chung pho chungmai ya bai pho uaingsouh ya. Aini pal rao ano sa ye, bangma aini pal rao sa ye khnarimo bai se ang hate khe yag mi no khna hing ye aini khaphang wo ang choungmai ou. Himba arphuh tini ang ma sa, siri ni mchumo ma le, abo joto suh post khe yagmo ma bthaima le ang ya. Hing khe ang, nrao ang pho choung ye tongmai ou, aini account no khe tongmo ba choungthai se. Amo yang je comment khenai rao je choungnai rao no hamya hingmo pho kau phung ya. Himba arphuh tini nching yo bo aini video, short video khnasongmo nching yo le nrao si di, bo le ang ya hing ye. Hing khe tini yo bo brekhe ong tha mi, are hing ye pho no ang khaphang question phaimai ou. Himba arphuh ang nijer pho si ya, aini nijer pho ang ne brekhe ong tha mi nai khaphang question khe ye tong ou. Aini account, Facebook account password, phone number, Gmail maha pho keha no pho ang ma rimo ma kroi. Himba krungha zaga wo pho ang clip khe naima, kma kma khe naima, abo dei ma bthaima pho ang khemo ma pho kroi. Hing khe tre bini aini mobile nai pho rao de khe ha, abo le ang samai ya. Arphuh ang nijer wo le krungha zaga pho ang clip khe ma khemo kroi. Himba je ang clip khemo le Facebook ni bsing yo bo je mo online dei games thong ye rang juga naima, abo dei ma bthai rao, abo dei ma rao maha se ang sasu clip khe ou, phone number rao sasu ri ye registration ma khe ou. Arphuh abo rao bai le asuh ongthao khe ma tongthaih ya. Arphuh abo bai de ongtha pho samai ya. Hing khe tini bo hate khemo ni bthaima wo ang uaingsouhmo ma, je bo chini Kaubru bchi tongnai ni bsing yo le ong ya na hing ye khaphang wo ma choung ou. Akhe je ong ye tongnang phi pho no, bodei khe khema rao le bari khe ye hamya ongmai ou. Chini kau bchinai brouh khemo pho no ongmai ou. Keha suh ano naisleh ye, keha suh gothe ya, mchang souh ya ong ye tongmo ma rao pho tongmai ou, lachi phnuh ni hamya wo khuikhlai ni hing ye khe mi phungmai ou. Arphuh aini khaphang le bodei khe asuh kau sa ya. Himba brekhe ong ye tha samai ya. Abo ye ang nang no siri mchumo ma le, bo ma problem no brekhe ye khemai snammai yag nai, abo ma se nrao simi khe ano sa di, phrung di, are hing ye nrao no kau ma kchaih ou. Hing khe last wo ang kau kchaih mchuma, bo joto suh rao le aini account no jesuh post khe tong pho ang ya tre buskang pho phaimai ou. Abo no joto no mchi di hing ye ma sa ou. Hing khe joto suh aini friend, aini club, aini brehapa, joto bo aini video no nuhsao tongnai rao le share khe ye joto ni thing yo siri snamma bo ye hing ye ang ma kaba ou. Ada brouh rao ni khaphang wo le choung ye tongmai ou. Nung deima brouh rao bo ye le je khe tong pho kma le ongphi, kma le ongthaihphi, ma dam nang brouh bung ya. Akhe keha bari khe ye chuhmo brouh bung ya. Ma ongphi je khe tong pho post khe tong pho ni Facebook wo. Are hing ye khaphang wo choung ye tongnai rao pho tongmai ou. Himba abo dei khe hingmo ni kau ya. Ang dam nang brouh pho ong ya, keha betha khe ye chuhmo brouh pho no ong ya na. Arphi pho je ano sinai, akhe aini klahapa tongnai rao bo ye le ang brao ni sahka wo le sisa lachima sa no ong ye tong ha. Gothe ya ma mchang ya khe no ong ye tong ha, bchi ya sing khe. Abo ye se ang bo video no ma snam se, ang dei bari khe dam nang brouh no bodei khe khe mi mchang ya, are hing ye ang bo video, short video snammo kau ya, khakchang ha.